Belai hambai chini media rokno. Tini chini Takarjala mo Chomni hinjago. Oro chini chwng kaisa peace rally khai tongo. Bo khaimani karon wngkha chini Takarjala amchaio koidin doriya kisu borok rok chini santi tongnani je peace, obono nosto khainani bagwi kaisa birat chokranto choli tongo. Chwng nukha, jeta kuno na kuno karone onek allegation di phaikha. Omorok actually kaisa responsible borok rok. Kebo borokno nukyawi jodi amtwi allegation rwi tongkha, hwnkhe abo chini thani belai hampari. Hwnkhe obo hairok chwng area o muchungya, kebo borokno jodi evidence sara allegation rimani tei chini o peace no je nosto khainai tongnai rokno ang sana muchungo, tini o amchaini lukurokno bo sana muchungo, karon chini Takarjala sob somoi peace tongo ebong thenang bo chwng peace no tongnai, karon oro chini oro wngkha 99% Tiprasa. Kuno na kuno bai chokranto khai phatarni phainai rok chini o Takarjala no mane utopto khaiwi kaisa political mileage nanani digi ekta chokranto choli. Ang khana khana miya rogo bo haino chini o amchaini no Takhuk Nirmal bo kwbangma kok allegation di. Kuno na kuno karone ano o chokranto khaio, amtwi rok khai bo saka local MLA rok ni sao. Khai, actually ang bono swnam swnam mo si je panchayat development wngya rok bo allegation kari. Panchayat tini Tipra Motha se chalok ba. Panchayat chaloknai wngkha tabuk je BSC tongo, BDO tongo. Tipra Mothani chairman nono to tabuk monitoring committee tabuk accept khaijak state government bo. Hwnkhe jodio borok aswk panchayat capture khaina muchungo, aswk panchayat jodi borok dokhol khaina muchungo hwnkhe obo to kuno simple kaisa kok simi se. Je panchayat election khai, VC election khai, je painai bono wngnai, development bo wngnai, tini jora twi ang sana muchungo, chwng omono tini Bidhan Sabha kok saima tongo je, chini Tiprasa amchaio, tini development fund rwjak, Tiprasa amchaio VC election wngya, kwbangma tini monitoring committee ni chairman rok salary maya, bini honorarium maya, kwbangma deprive wngwi tongo. Omo khe Tipra Motha da dayi ba. Age borok sao je Tipra Motha rok rang chao hai chao hinwi sao. Ang bono swngna muchungo. Tipra Motha rok borok rang chani scope tong sala. TTAADC hapango Tipra Motha tongo, thik no? Yo TTAADC hapango tini bwtwi rang rohorjak. Maximum no tini salary o expenditure no. Je age CPM rok chakri rilangkha, without financial concurrence sara. Tini state government omno pension nang bai kuno rang rohorjakya, budget allocation khaijakya. Tipra Motha borok rang mani rinai o pension rokno. Kwbangma tongo jeta chini borokno chwng omono sai tongo. Chwng thansa khai development ni bagwi se chwng tini kintu o jaga o rajyo o chwng rajyo sorkar o tongo. Ar chini, tini chwng chini agreement, chini agreement rok jotono sio je Tiprasa Accord, ek tripakhik chukti je wngwi je kendro bai chwng chukti wngmani yagulo dakti dakti chwng bahai khe oro chini dophani manthai sokthai no chwng bahai khe chini odhikar no chwng implement, chini je bahai khe mannai je kendro bai chukti wngmano bahai khe chwng implementation khairi mannai, omoni bagwi chwng tini o jaga thansa khaiwi chwng peace and harmony, eke development khaina bagwi chwng o jaga o tini BJP alliance wngwi tongo. O jaga o Motha no dosarop riwi, village no dosarop riwi, tini omo hai khe je allegation tubui je chokranto khaiwi, je Takarjala ni poribesh no ekta nosto khaina dige thangwi tongo. Chwng totally omoni protibade tini chwng o Takarjala Chomni ni chimin ba chwng rally khaina thangwi tongo. Ebong ang tini borokno sanphuchi rina muchungo, jara chini o peace and harmony no nosto khainai rok, amchaini joto lukurok, norok jotono saimano, chini jotono santi tongo, ebong koyekta allegation tubukha, nogo habwi bo, amtwi khai bo, amtwi kuno case kwrwi o jaga o. Tini je chini takhuk khoroksa bujaknai, bo ba tangwi tini nogo tongo, bahai khe bujakha, nok joto bo bini ang tini statement bo nukha chini bukhukni. Bo sao, ayang thangmani borjani thang Beltola phasing thang. Beltola phasing thang khe bo tang kheto phasing tini khari thangna nang. Ayang thang tang bujakna nang bo. Aboni kisu rohosyojonok tongo. Hwnkhe je allegation tongma sompurno mitha, ebong amtwi kuno jaga wngya, ekle borok jobordosti khai VC block khaina phaimani, VC dokhol khaina phaimani se obo kisu songorso. Hwnkhe aboni bagwi ang sanai jara wngnai rokno norok janja samung khai tongdi, panchayat o phaidi, kuno apotti kwrwi, jotono o jaga rega ma tangya sabo tongba. Rega jotono ma tongo. Tipra Motha phaimani yagulo kuno CPM, Congress, BJP hinjakya, jotono rega ma tongwi tongo. Omo hai allegation tongkha khe block tongo, BAC chairman tongo, ang MLA bo tongo, aswk salai mano. Karon bai kuno alada bhabe chwng kuno oro bikhuk nang kuno proshno kwrwi. Karon bai lukurokno mono sana muchungo ang, chwng jotono milai samung khai peace and harmony narwgwi chwng o chini o area no chwng bahai khe develop khai mano, obo chini naithai. Thik.